Nana. Bwskango election tongo. Nwng vote rina da? Ang ma tukuya, ang ma riya. Ang tukuya sita mita bwrwi sita. Ang buphuru simi twi ma nungya no? O, wngkha mas, 2 mas. Twi ma nungya, ang ma tukuya. Ang vote riya. Tamungo twi ma nungya sano? Ha? Tamungo twi ma nungya? Twi kwrwi. Pukhur twi ran thamaikha, kua twi ran thamaikha, twi kua khokbo twi phaiya. Kebo twi rina rok phada phai? Phaiya, phaiya, phaiya. Twi rinani gari rok? Phaiya. Neta rok phada phai, neta rok? Phaiya, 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 nungya, nungya. Nungya. Norokni para amchai neta rok kwrwi diba? Kwrwi? Hingke nwng tak tam sana muchung? Ang da? Ang khai tabuk twi mana nango. Ang tukunani, twi nungnani, twi nungya to borok banchiya. Hingke ang abo ma san sao ta, ang ma sao aboni bagwi. Hingke twini bagwi to kok sanai phainai kwrwi, hingke vote ridi, vote sanani phaikhe nwng tam sanai borokno? Ang abo ang sai manya. Ang vote bo riya. Vote riya? Hingke vote riya hingke bahai wngnai sa? Ha? Vote riya hingke bahai wngnai? Ang ma se ma tukuya hingke, twi bo ma nungya hingke, ang tahani vote ri tongo sa. Ni program bagwi o Serema office o thangkha, bisingno tangwi supply ni bagwi ang kunu twini tabuk mekhu. Ang saro abo o jagani officer sal hoka, o sal sal hoka, ang riphiyano. Riphiya himani tabuk riphiya kuko. Ani gari twini office o thangkha. Twini office o thangkha. Twini office o Serema o thangwi ekoi bono tangkha bisingno, bisingno tangkhagwi tabuk phai himo tabuk phai ku. Tabuk boro bokhok lai tam khai bo tabuk ang twi program ya. Ang tabuk Bisanondo khai sabo? Bisanondo, o Bisanondo. Twi sabai samnai Bisanondo. Bono tang thangkha. Bo kuno neta da? Bo neta ya, neta ya himo bo, bono himni kaka hinai ang. Thanga khai, tha khai ang thanga ta. Office rok sino? Office sino, nao sini ya bele. Khai thangbai ya koi, phaikya, tabuk kuno twini program pui. Thangai no, tabuk khai no, tam tam khai, tam tam sok saimiya. Khari khai tam hoi motor, phan kwrwi, nanan kwrwi, mang sabai koi, tabuk twi miya, twi man miya, mas ya, tabuk kua khuka, nanan khuka, cherok abono program riwi, tabuk oboni hinoi, tabuk kam khai. No, oro ni neta abo nukjak. O chino neta rok, nukjak tong ya to, sabo siya, kuto buya. Neta khai tongna, tong mo tam sa sa. Saham bo kuno, kusu si gadi ya hingka. Bo gadi ya, kuto buya hingka. MLA rok khai, MLA rok khai oro. Oro MLA rok kuno, ang sab sai miya, nukya, phada phai, phi to. No, oro MLA sabo. Chini ro MLA sabo sidu. Ha? Mohesh Kanti. Bogo bo phaimani nukya bele. Kuto phano phaiya, kuto twini program kwrwi, kuto kwrwi gari bo phaiya, ghura bo phaiya, kuto biya, lila. Twi manuya, hor manuya, ma tuya. Ogo ang mai buchuma khai tongo, abo ma tuya, ano pok twi lang thamkya. Ang pama twi tesi kuno one khiye. Abo tugui tongo, abo harpek peta tugui tong maya. Mai buchuma khai tongo abo. Abo lila. Hingke nokni o khorang no tabuk sabo khwnanai? O khorang no sabo khwnanai sa. Chwng sorkar no, sorkar no bo chwng program ma khe te. Sorkar no saklai o, chwngno twi kaham twi kaham ma nungna bagwi. Nong kamini bumung tamo? Chini Dokhin Panbua. O, acha. Nini mung khai? Debchon Debbarma. Acha. Norok tini chwngno media rokno tamo rina nangkha kisa se. Ang nong Dongol TV no belai belai hambai twi phaimani jotoi. Ani para o twi ni jwngjal, twi tukunani kwrwi kha, twi nungnani kwrwi. Chwng jotono no habai kha. Para posi tabuk borokno bo member pember tongno saka chwng, jotono sai kha twi ni chini problem ang ma tukuya ma chuya pura bosor kaisa wngna nai tongkha, supply bo hamya, twi chini kua naidi, tukumani naidi, kua se twi kwrwi kha chini oro. Ma tukuya, ma nungya chwng jotono. Jotono chwng twi ni problem wngjak. Hingke o khorang sabo khwnanai nongni o khorang no? Abo sorkar, abo chwng sorkar no sao, jotono sao, member chini neta peta rok no, chini MLA semela rok no chwng sai khna do. Oro MLA sabo? Chini MLA wngkha Manoj Kanti, tabuk se twi. Chwng bono sai khna do, chwng bono jotono sai khna do. Twi ni bagwi chwng tabuk aswk jwngjal wngjak chwng. Chini para o chini omsuk khe twi ni biya chwng. Twi ma nung diya, ma tuku diya, oso chwng kosto manjak chwng tabuk se twi. Busu jani haksaro thangwi nok twi mana? Chwng komso tabuk 10 kilometer rok, wngtwi rok 5 kilometer obo hai rok kaisa khe nok kua o chwng twi thangwi ma khe 2-3 kilometer wngo, obo hai rok obo hai khe twi ni bagwi chwng aswk chwng twi tabuk ma nung tabuk phano chwng. Hingke norok twi rok manya hingke bwskang to election phaiya da ba Lok Sabha, hingke norok a election no twi tamo uansuknai tongkha ba? Chwng twi ma hwnkhe ba chwng chini para posi chwng vote dinai, twi maya khai chwng twi vote diya hinwi chwng joto salaijak. Nwng o para basi o busu rok family rok no? Oro family 50 poribar rok kajak motamuti. Voter rok busu no? Voter 200, 200 obo. Hingke nwng kamini bumung khe? Chini South Panbua, ward khe 5 number, Dolai Hangkoni bisingo? Dolai Hangko bisingo, block Selma. Oh, nongni sinimung, nong bumung? Ani bumung khe Sopon Debbarma. Nong oro twi ni jwngjal hinmani abo busu jodi kubui khe. Kubui kok no tai hi naidi kuan twi. Obo bai da chwng tukunani, obo da man nungnani. Kua twi phaiya, phaiya, twi kwrwi hinwi chwng supply bo twi phaiya, twi ma nungya wngwi buini kuani koi meter cha naidi. O lungha lagaiya chwng twi khogwi ma nungkha. Abo twi khogwi ma nungo hinwi. Hakchal thangmaniya hinwi kua khuma bo twi peda ma nungo hinkhe chwngno oro para o neta rok tongo, kaisa kuisu borok chwngno naikok ya o, chwngno naikok ya o jaga ni neta rok chwngno naikok ya. Borokno sa kha, borok phai nai phiya chwngno, chwng twi ma nungya ma chaya naidi, chwng twi bai se jib ble, ha twi, twi kwrwi khe chwng ba banchi no ba mai ma chaya phung tong thu, twi chwng ma nungna nango, chwng ma tukuna nango. Hasuk ni leng lengsa phai khe chwng o twi sitra kisa kiya khai je sitwi basak sitwi khe chwng tukuwi ma tongo. Ha? Abai khe da chwng ma tong sinai. Chwngno naikol diya da, neta rok nuk diya da, mokol nuk ya da borok chwngno. Chwng oso jotwi da chwngno ngo o khiklai tingkha, nisi o khiklai tingkha neta rok. Ha? Twi sitra borok ma nungkha hinkhe, borok omo hai twi sitra ma nungkha hinkhe borok bo twi wngkha mu. Ha? Bo twi khe ma tongkha mu borok. Borokno ang vote diya o, taklai vote diya. Vote dina phaikhe ani o twi no phurung rangnani ang phurung ya sa ang vote diya. Vote di di hin saka hinkhe ang twi phurung nani. Ang twi phurung ya khe ang borokno phiyok ya. Aphuru jodi vote swkang rikha ri ulo twi rw nani. Oro dina hinkhe ang diya. Twi si saka ang ma nungna nang ble. Twi nungya khe to ang banchi ya. Twi nung khai se ang banchi khai se ang vote dinai ble. Twi usu sitra no nungoi ang tom khai tongna naila. Omo no songnani, obo nungnani. Twi nung, omo nungnani twi da, twi da, obo nungnani twi da. Joto no nuk tongbai parani borok bo omo nungnani twi da. Chwng busu hakchani twi nai nung sinai, nung mani ya kosto khai lengma lengsa. Chwng haba kai phai bo serigo tukunani hinkhe twi kwrwi. Oyang ni twi nai phaiwi taisa tukui phai bo teiha o hai teha tukuna muchungo chwng. Hinkhe o twi sitra no chwng haba kai phaikhe sanja jora bo ma khokse ma nungnai. Leng ble chwng bo hakcha thang twi khong ma ya ble chwng bo porishrom wngo. Aswk lengma lengsa kam khaiwi phaiwi obo hai khe twi no nung ma nungna hinkhe chwng dukhu nangwi chwng ta khai vote di riya. Koi din ni, koi din aro ni twi nunglai tongkha norok? Oro ni twi khe nungkha 2 mas wngkha oro ni twi. 2 mas wngkha hakchani twi nungma khai bahut balukjak, hangrai ni sakang simi hakchani twi nungjak. Juno ang twi naina thangkhai bui joto nugo osu hakchani da twi naphai. Ang ma naphai khe chung. O neta hinjaknai rok tamo nukya tongo sa, nok si tongo. Borok si kunu si saya. Twi ni bebosta bo khai diya. Twi gari bai diphinai bo saya chuno. Hingkai chung lengma lengsa to ma nungjaknai bwla. Chung ma nungnai o twi no. Ani kok orom paikha. Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song o jorao, o Laibuma TV o norokno. O jora phai sok paijak, Dolai Hangkor bai khopjak Panbua amchaio. Tini tamoni bagwi ma phaikha hinkhe aro chwng borokni khuktwi chwng khwnai mankha, aro twi, twini belaino jwngjal. O chwng saui mano twi wngkha borokni kaisa langma, twi wngkha borokni kaisa jibon. Chwng mai chaya dui phati tin phati tongwi mano, phiyaba twi nungya chwng salsa phano tongwi maya, gonta kaisa phano tongwi maya. Chwng twi aswk khe chini bagwi important twi. Phiyaba o twi tini manyani bagwi borok tini koktwma thumnairokno ma ringkha. Oboni bagwino sana muchungo o jorao Tiprasarok hinkhe tabuk phano se o twi, o lama, o current ni bagwi fight ba jwngjal wngwi tongkho. Duniya nahar naikhe nugo boroni borok thang soikha duniya. Phiyaba Tiprasarok hinkhe tini sak jora phano se twi rokni bagwi, lama rokni bagwi jwngjal wnglaiwi nogo mai ma chaya, twi kwrwini bagwi mai mui ma songya, omo hai wngwi tongkho, o obostha o kwchai tongkho. Tei buphuru yok sinai. Kwbangma politics chwng nukha, 25 bosor Bamfront sorkar, sorkar Tripura o tonglangkha. Tiprasano twiwi rajniti khlaikha, phiyaba o twini bebosta rok khai kwlangliya, o lamani bebosta rok khai kwlangliya. Abo hai kheno thangkha chwng nukha 2018 BJP IPFT jot o Tripura o phaikha. Phaimani yagulo tabuk haino hai Tipra Motha BJP IPFT jut triple engine sorkar. Phiya tabuk phano Tiprasa rok o Panbua amchaio, Panbua amchai simiya kwbangma jagao no wngwi tongna o jorao twi ni problem, twi manya, lama kwrwi, lama kaham ma himya. Hingkhe o jora, o jorani simi buphuru yok sinai, o kaham jora buphuru phaisinai Tiprasa rokni bagwi. Tiprasa rok buphuru twi kaham khai ma nungno, Tiprasa rok buphuru tei lama kaham khai ma himno. Obono phaidi sarai sarai chwng borokni khuktwi chwng khwnai naiano, borok tamo sa, borok tamo nai, tamo uansuklai tong, chwng sarai sarai borokni khuktwino chwng khwnai nailaiano. Hingkhe paithak jora nai tongdi Laibuma TV. Hingkhe obono wngkha, borok aro phai tukulaimani. Obo twi naising naikhe aro kuno borok tukui se maya ama hai twi. Omo hai twi ono, misip tukumani hai, musuk tukumani hai tukui ma tonglaio. Obo hwnkhe sabo chini Tiprasa rok. Obo hwnkhe sabo chini bukung bara rok. Obo hwnkhe sabo chini Tiprasa dopha rok. Nai naidi twi. Hai motamuti tuk tuk abo. Obo wngkha Tiprasa rok nungmani twi. Obo wngkha Tiprasa rokni kua. Kua nugwi mankha na norok. Obo jephuru phano se kwlai thwi mano aro. Twi khoknani phaikha hwnkhe. Twi to kuno nungnani subida ya twi. Aswk sitra. Obono nunglai tonglaijago. Obo wngkha chini Tiprasa rok. Obo bai khe matha songwi da gari bo thangwi ma thangja. Busa haksa longna. Busa haksa longna. Ha? Busa haksa. Sak tongma sa o. Tukuma jaga. Ang tukuma jaga hi. Rasa songwi himo hai khe thangjak ta. Nung ma khe da himwi tla, himwi thang. Ma hai khe him thangjak ta jora.